Ti Masakbayan. Full episode. Ne, anya ka di manan di pagrurudam tanakarupangat ka. Masarak ngamin karagiti babae, bro. Apay manahin, adda ngamin ken kati amin, negosyo, kinabak ng ken posisyon. Isu akamatan da kadagiti babae. Di ka katagyaman, bro. Kasuron ko ida, tatila ang kwartak ti kayat da. Saan da na pudno kanyak? Lalakiro da. No adda dua, wano talo anang aramid. Saan nga amin, bro? Agpapada da anang luko kanyak. Nakitak anak i-date iti sabali manan di kaayan ayat ko. Kaasi ka, mate. Saan kamat ngamin anataer akas kanyak? Agora ka man. Sa dinugayam itataayan ti kontratam, gayem ko nga inhinyero. Iti may isa nga ili ijay probinsya, bro. Adda kontratak apasdag. Madipod nagturpos ka iti senyor hay. Di ka makapagtuloyin iti kolehiyo balasang kaw. Anya nga rod ngay, nanang. Awan mat ngamin pagadal ko iti kolehiyo. Iso nga rod ang nalagip ko ti aglako-lako laengan. Ay, sikapa yan timang papaadal iti kabsat mo iti high school. Iso nga rod nga ikagumaak ti aglako iti agduduma akan kanen. Tapno adda maitid ko nga allowance na ang mapanagadal, nanang. Ay, paglakit din, tada ka akaduak para lakaw. Kadagiti na iluto tapang merienda. Imbaglaangan taad damadama nga aramidan da apasdak iti asidag. Kat dagiti trabahador iti construction ti adu nga aggatang. Kadagiti isursurmaw. Ada babayadan mo iti pagadalan, nanang. Ada ka di pagbayad ko. Nakabayad at titaduma akakaadalak. Ay adamat na itad ni manang mo at Cherry idinalpas na nga insursur ti inluto mi aban hanak yo anak. Kat, ada nga rin maitid yun, nanang. Alaam di daduma Jay mabate, kat igatang mi manan iti iluto mi nga isursur mi ka ni manang mo. Imbaglakit di ta nasingpet ni manang. Nalaing nga gisursur iti naluto yo apang merienda. Ay wan, balasang ko. Isusun na pi man ti bigaw ang nakargaan iti makan kat mapan na isursor. Si kamot gayam, insan Imelda. Naimbagpay kan ka. Taagad-adal ka ija syudad. Diyak ngamin kayat nga agnanayonak dito'y lugar tayo. Ha? Anya ko matidakas na ti agyan dito'y lugar tayo. Insan. Kat no nagbasit nga ili dito'y lugar tayo. Awan dudor asan na. Awan pa'y mall dito'y akas ni Jay syudad. Addan tumat siguro. Addadakkal apasdag ang maaramid di taasidag. Mall sa kano? Mall? Diferensya latta dito kin ijay syudad. Awan pa'y universidad dito Mapan ijay syudad dagiti agtuloy iti kolehyo. Sayang, tadi ka mat makadapaw ijay syudad. Wen nga rod, insan. Ngam, addan to siguro idadapaw kun tumat ijay syudad. Sa anak mo't siguro nga agnanayon diti probinsya. Si Mangpet ka mo gaya mo anak ka po ijay syudad. Awan nga minan allowance ko, nanang. Sa maysa, agbayad akon iti upa iti kwarto a paggiganak. Ay, dayta itamanen ti parikot. Ay, tapos man gaya mo ni tabulan. Panagbabayad manen iti abang. Ala, mangiremedyo akmanen iti pagbayad mo iti abang mo. Pangiremedyoan yung ngay, nanang? Padasag ti mapan mangibagakan ni Kabagis Lucia. Pangalaan kumamat ngay ni Auntie Lucia. Awan trabaho na? Kanayon nga aglako ni Cherry iti kankanen ije maararamid apasdek. Bareng nakaurnong da. Ay, no siya, jak lakit di kaya ti mapan aglako iti kankanen di ta kalsada. Never. Nababa a klase ti trabaho. Nakapasyar kamot dito'y balay, manang.
Ay na kasapulan jay ka anakam ti pagbayad na iti abang na iti kwarto nga abangan na. Ay agpautang ka man pa iti kwartayo. Ay, naranaamot a pinagbayad ni Lili ti matrikula na ti kwartami kabages. Ay jay daduman Ited mo takasapulan jay ka anakam kabages. Jay nabate, kat igatang mi iti iluto mi manen nga ilako mi kabages. Awan mo't sabali a pangalaan mi. Ay, isun ati ipautang mo. Tabayadak tumutlaeng. Ay, di pa'y kat awanan ti ilako mi kabages. Saan kami ka din nga aglako aging gaadi mo mabayadan? Kat, anya nga rod. Masapul ko nga rod. Ay, pasensyakan kabages. Gamiin ka mang kita iti sabali a pagutangam. Kasapulan nga aglako kami. Taawan sabali a pangalaan may iti usarin may. Adamot lang ka din na utang niyo kani Auntie Lucia, nanang? Ay, saan nga ron nga agpautang jay sinalbag? Pinagmatrikula ka no ni Lele. Kunak nga ipautang na tipuunan da. Di namot kayat. Anya nga rudan nga iti pagbayad ko? Ay, inak mang kita iti sabali a pangiremedyo ak. Ay, numakaturpos ka lang kat isuda ti agkasapulan. Ay, jakmet idatulungan. Uray agpakpakaasida. Masigurado ka may mayak tumatlaang tibiyag ko ngam dayjay at cherry. Agad adalak, idinto ta isukat saan? Ay, lakit day. Agam saan mo pa pakpakitaan ida iti maday. Tama nga no adanto kasapulan tapay kadakwada. Amin ka di nakirelasyon ken ka, kat insukat da ka, bro. Siyak ni nangisina ka dakwa na. Tanaduktalak nga aramatan daklaeng, bro. Kasano ko mati panangaramat dakin ka ako nam? Dumawat da di kwarta. Inton kwan, makitak ida sa balit ti kadit da. Kaslar aramatan dakla nga pagbagasan. Sos, panangloko nga rod ti kasta nga aramid da, bro. Tinasayaat, mangaram ka manan iti sabali. Saanan, bro? Jak siguro makasarak iti babae anapod no. Tilang kinabaknang ko ti almananda. At dantolat ta, bro. Nangruna no taga-probinsya. Ado ti probinsya na anaumaken na takneng. Taga-probinsya ko nam? Wen. Ado ti napinta sa probinsya na, bro. Saan kanto magbabawi? Agsubli ako ni Diyas syudad, nanang. Adan tumanan classic inton Lunes. Agawid ak tumanan inton maibos ti allowance ko. Sige ay anak ko. Ay, imbaglakit di Tada na utang ko kani maridista. Kaano kayo ngay ngagbayad iti nautang yun, nanang? Ay, inton mabalinan nga ila ko, tay imula may kanitatang mo. Iso saan da ka pinautangan ni Auntie Lucia? Ta saan da makalako no saan kayo pa ya makabayad? Ay, siguro Day tamot ti kunana. Awan ka no ti igatang da iti iluto da, nga ilako da. Agduduma samat ako nayo tilot-luto da. Ay, kompormiditan ati madalapos da agatangan sa da iluto. Ni Cherry ti masabat ko. Nakaysuson iti bigaw. Yak! Insan, agsubli ka kadimanan iti syudad. Wan tay nakituloy ti panagadal ko. Imbagman, tadi ka mabain nga agisusoon iti bigao nga agisursur. Naimimbagan ti kastoy, ngam ti mapanakit din makipalpalama. Agpalama? Una yan. Agam na siya, jaklakit di kaya ti kasta trabaho. Nakasusuon nga aglaklako. Yak! Panagkunak, awan matdakas na iti kastoy at trabaho. Jak manamukan ka. Alang arudan, inka isursor day talakom, tay nakmat ija ayan ti pagluganak nga agpasyudad. Sige, insan. Uray ka na yun nga gisursursor.
pudaw latamat ti Loka. Siya nga da ijay syudad kat nangisitak. Nangisit tumat nga ni tatang ko. Amam ka diti kanayon nga umay aglako itikan kanan ditoy? Sir, nasingpot a babae dayjay. Balot inana. Ken addamay sa akabsat na nga agad-adal iti high school. Nakatorpos ka diti high school dayja babae? Awan pagadal na, isuasan na nagtuloy iti kolehiyo, boss. Kapidwak. Bilibak mo titik hinaanos ng aglako. Balasang. Kan napintas may mat. Manmanutikas kan kwa na. Agpay suday ta kunam, boss. Adu ti agrayo kan kuana. Ngam awan ti ammo kasi nung batan na. Adaman isingasing ko kan ka bro. Babae niti dayto nga aramidam. Makasarak ka iti babae anapudno ka. Anya? Apay ko mati babae. Tapno adamanan mang pasakit kan mang loko kanya. Saan bro? Ket babae niti dayto anapanunot ko. Makasarak ka iti nasingpet kan saan arupat kwarta a babae. Kasan ako maasaan na rupat kwarta? Agpapada da amin? Kastoy na ay. Agpamarang ka saan abak nang. Agdisguise ka. Anya? Parigatak kat din ti bagbagay, gapo ka na kita babae. Never. Saan mo akabaalan ti agbiag akas marigrigat? Iso asaan mo akayat apadasan ti bagbagak, ha? Nambarak ko mga pamarang nga marigrigat, gapulaan ka na kita babae. Salbag na kiti. Anya man ang tilakom kapid. Mabisinak, tanagkapiak lang amin itay bigat. Apay ngamin akapilaeng, kat nadagsen ti trabaho ditoy, kapid. Amok ngamin nga umay kaaglako. Ay, ikanak, noon niya day talakom. Pamadpad itibisin ko. Puto tilakok. Sige, taikan ka. Nayunak. Pasurutak iti libre. Takaasi kamat, kapid. Agyaman aklaunay kan ka, kapid. Ado pa'y matisan mo nalako. Nasapa pa'y mat. Mapanak pa'y ditabangir nga ayan dagiti kakaduam at trabahador. Ado da pa'y mat dita. Trabahador matgayam ni Manong James, dita mar-aramid apasdak, manang. Wen, ading ko. Nasing pati engineer day ta apasdak. Taado ti nala na at trabahador at taga ditoy. Tapno makatulong kadagiti awanan trabaho. No, lalaki ka kuma. Ang mga no nagtrabaho ka mat ichay. Siguro. Saan? Tababae akmat. Awan mo't ti babae ijay at trabahador. Manang, nakita kong ti engineer da ijay. Danga na tinasingpat. Nakitak matan. Raumak ti panangala na kadagiti taga ditoy at trabahador. Uray, laborer laang. Dakal atulong ka dagiti taga dito nga awan ng trabaho. Manang. Adda ka man kaya man iti syudad, bro. Kunak no adda ka pa iti probinsya nga ayan ti project mo. Kanayon ak ngagpasyudad bro. Tama nagiliwak ngamin iti pamilyak. Sayang, ta sa anak amaaddan iti pamilya. Apay kit din na saan bro? No manugot ka iti bagbagak, makasarak ka iti babae anasaya at tugan ka. Tapnoan niya. Tapno maadaan ka mat iti pamilya. Di mo kadigayat nga addan tumang tawid iti negosyo apag banbanugam? Wanyag paysa. Asinon to timang tawid. Iso nga umanugot ka iti ibagbagak bro. Damag ko nga ado tinapingat nga agdatdaton ken ka anak kao. Adda nga agpayso, nanang. Ngam, awan pa'y planok maipapan iti day tabanag. Numabalin, agadalak ko ma. Angam, awan mo't pagadal ko. Sayang nga agpayso ti kinasaririt mo. Nalalaing ka pa'y ngam ni kasinsin mo nga Imelda. Iso asa anak pa'y atumapog kan ayat, nanang. Makauray day ta. Sapay ko mata sa anak ama in love ako nada. Huwag matkit day anak ko.
Saan ka maibusan iti lalaki? Ado dita ti lalaki. May mayat matlaang no natanang maipapankan ayat ngem ti agapura, nanang. O anya bro, mayat ka kadi iti sing-singasing ko. Nga niya, bro. Mangdutok ka iti mapyar amang imanihar iti negosyo. Jay amum, adi na baybayan. Ket, nodan madutukak, kasano? Sumurot ka kanya kaya probinsya. Ket agpamarang ka at trabahador ko. Kaya't maasawan, umayak agpala iti construction site. Saan lang mo't nga agpala ti aramidon ti trabahador bro? Adda nalaglagan nga ipaaramid ko kan ka. Kas kumay ti para iyawat iti hollow blocks kadag iti agas asintada, kasta kaday. Ketuhon na, amumat kayam. O anya, umanugot ka kading agbalin at trabahador ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Nasingpat kan nagagat ka, Edward. Saan ka narigat nga ayaten? Ikanak lang iti sumagmamano agundaway nga agpanunot. Amumat, jak pa'y naggraduar. Sapay ko man, tayo ti kabita na panawan. Yet nagmunti pangadang mo, Cherry. Inton graduation ko ang mga dangak, Edward. Marigrigat aklang. Kat sapay ko ma, ta di nakpaayan gapo iti kinamaringrigat ko. Saan ati kasasaad iti biyag ti may sa atao tikit kitaak? Ta saan akas ta ti panirigak iti biyag? Agyamanak no kasta. Umadanin ti graduation ni Cherry. Mapan ka DJ syudad? Wan bro, ibagak ka ni James, ta kuyugan na ti inakan kabsat ni Cherry. Kuyugan na ida ko nam bro? Wan, itulod na ida iji balay, ta sana mabalin ang mapanda amin iji dormitoryo. Awan pagturugan da ijay. Kahit ibagam ka din abalay mo da ijay. Saan pa eh? Imbagak abalay ti among ko, hindi magas kami. Dandani nga roden maibutaktak ti sikretom, bro. Anti, napan ka din ni Cherry J. Syudad? Ay wan barok. Napanain sa gana ti aramaten na ijay ngagturpaus. Intayo mo't nga roden ante. Makidagas tayo ijay balay ti among ni Edward. Awan nga ta ti among na ijay. Ang mga nodi na tayo palubusan baraw. Ha? Imbaga namat nga ijay ti papanan tayo, ante. Intayo gid din, tapno san tayo amaladaw. Ada nga ta ni Cherry ijay. Wano, ijay pa'y dormitoryo ti ayan na. Naku namat na Edward asukunan na kano ijay dormitoryo. Sakbay asumangpat tayo. Tapno may sa ti pagrubuatan tayo, ante. Kasta ka day. Nagsingput-mut day tan agayambaw. Diyay nga ta sponsor ni Cherry. Agparang nga tamay. Adayo ka di pa iti terminal ti bus, iti pagdagusan tayo, abalay manong? No dito'y ayan tayo, asidag tanarwam tayo amag na. Ang unoy jay, adayo kunada, taaglugan tayo pa iti tricycle. Intayo nga ro din manong. Nasaysaya at numakalugan tayo adagos iti bus. Da kayo nga rod ti ururayag. Intayo nga rodan. Barang makita tayo mo ti sponsor ni Manang Cherry. Edward, imay ka mo't dito yung dormitoryo. Umay ka dito umunag ka.
In text ni James na nakalugan karon dananang mo itibas. Imbaga ko ni James nga balay niya among ko ti pagturungan da. Umay ka ni Jay, ijay tayo nga grubuan. Itugot ko ijay balay ti amom dagiti arwatak nga agturpos. Una, ijay tayo nga grubuan. Saan kanton nga umay pa ditoy? Sige nga Rod, Edward. Mabit lang tainak pa'y alaan. O sige, ang mga nuunaan data dananang mo ang makadanon inyo balay ti among ko. At data manan dito balay ti amom. No at dada siguro. Ang mga no di da palubusan dananang nga agyan ditoy. Apay kit dinasaan. Probinsya ti paggapuan da. Kat awan pagdagusan da dito syudad. Sapay saan daan naruam dito syudad. Ta syempre, ije probinsya at talaga ti paggigyanan da. Ure, probinsya na da. Kat nasaya mo ti galad da. Nasaya at ti ugali da. Mabayag pa'y nga tadananang. Awagak ni James. Tadamagak no dandanidan. Hello, Edward. Nakaawag ka man. Mabayag kayo ka di ba? Kasangsangpot mi dito'y terminal, bro. Mangalak lang iti tricycle na pagluganan mi. Sige nga bro. At dan ni Cherry dito balay ni among ko. Saan kayon ato magaspay iti dormitoryo? Ang yaman kami unay kan ka, bro. Saan kami ang makasubalit kan ka? Pakaragsakag tera aramidek, bro. Saan ko akasapulan ti subali? Sige nga, Rod, bro. Urayin da kami latan dita. Nangag mo mati saritaan mi. Naka-loudspeaker mat. Wan. Edward, kayat ko ang makita ti sponsor ko. Saan ka di ang makaumay? Tsaka mo. Adagayam ibagak. Anyay ti banag ti nabayagan ngayon unloy kukin ka. Iriing ko manan nga ibaga Anya ka di dayjay. Imbagam nga itangal daw ti panangyat nagmoy ti sungbat ti arungain kukin ka apanagayat. Dayjay ka di? Gapo iti kinasayaat mo kanyak. Mom, nabayagan nga damat panagayat ko kan ka. Anya, ulit naman timbagam. When tisongbat ko kan ka. I love you, Edward. Oh, agyaman ako na, Cherry. Kunak no mapaayakan ka. Si kalaunay ti maikari. Maikari? Anya ti kayat mo asawan? Si ti maikari dito'y nanumuunay a puso ken piyag ko. Ang pangaasim di mo pa'y kidkid dawan nga agkalay satan. Bayan, pagsaritaan tanto day ta. At da kamin, bro. Kadwak daan ti, kan lili. Umunag kaya nanang. Si papanakilak amang ibaga, akaayan ayat kun ni Cherry. Kasta ka day? Ay, sapay ko ba? Tanaragsak kayo adwa. Tabukod yung matapanggadang day ta. Maragsakan aklaunay nanang. Ipapabalayo la tanto'y balay ko. Saan kayo magbabain? Balay ko kung namatan, bro. Ang mga numangag nakati amom. Awalan yaman na, bro. Paisaganak tilamisaan. Amangan tayon. Inak tumulong. Saan na, Cherry? Agyan tayo pa dito, itada pagsasaritaan tayo. Makaamudan iji kusina. Ay, sino nga tati aday tirwar? Inakman kitaan. Ha? Bro, kumusta? Da kayo ka din? Amumunti kaya't ko asawain. Wan, bro. Dakamin ka ni Cherry. Kahit, anyang araw dita? Amudan? Ha? Saan pa?
Anya ka di dayjay, engineer. Ah, Anya ka di tirumbang amaamuan, May. kuha na. Di yung amin patyan amin nga ibagbagan ni Edward. Anya ti kayat yu asawan, engineer. Si Muro talakuman, idi inawis na ta ni Auntie Lucia, nanang. Ay, saan ko akayat ang makita nga agmartsada iti panagturpos ni Cherry? Sa bagay. Inton siyak matagmarcha. Saan ko ida nga awisan? No ko manapanta. Makita ta ko ti panaggraduar na. Saan aya? Naunaan tamat ngamin tinagkadkad. Inyawis mo't ni Cherry kanya. Ngam, imbaga nga da importante nga ramidak. Sana bale? Madanon tumat ti graduation mo, anak ko. Anya ti kayat yu asawan, engineer. Ni Edward tinang sponsor kin ni Cherry, nana. Sana janitor da ito'y gayam ko. Isu ti akin balay dito'y. Yan may isa. Isu ti akin pasdag itinago JT-an ni Cherry. Anya? Apay nagtrabaho ka, akas laborer. Siyak ti akin nakamiti dahi tanana. Tinasayaat. Intayo kit dimangan. Mabisina kon. Sige, intayo na di kusina. Nakaisagana mo't siguro ti katulong. Grabe ka, Sir Edward. Apay ang nagtrabaho kay Jepasdag. Idinto tabos kagayam iti agduduma a negosyo. Di nag-awagan iti sir. Awagan na ka kasi ti sigod nga awag mo kanyak. Awan nagbaliw. Nakam ni Arthur dagin dyan na pasamak. Di tak pagdamdamagan ta ni mabisinak. Mga anak pa'y. Ay, mangantayo ko na kuma. Kasado ti pa nagsubalit mi kan kabarok. Si kagayam ti sponsor iti panagadal ni Cherry nga anak ko. Inaramid ko da jay. Ta nakitak ngamin ti kinagagat ng agla ko. Idin to tamay sa abalasang. Ay, anyan ang nagsaya at ti panagpuspusong barok. Madamdamalaeng, umulin iti entablado ni Cherry ang magawat iti diploma na. Ading, apay adi ka matagtagari? Manang, saan matgayam agagangay at trabahador ni Edward? Milyonaryo matgayam. Mas daawak nga rod iti imbaga ni engineer. Ti amok, gagangay lang akas kada tayo. Big time ka, manang. Agasam, nagdakkel to'y balayda. Ti CR, nagdakkel. Kaslamotan iti kwarto, tayo di balay tayo. Bilibak iti panagpamarang na, akas gagangay a tao. Diyak matukod a panunutan, no apay ang nagpamarang at trabahador. Jack ni namnama, amag na kumlawdi ka matgayam. Apay adi mo imbagbaga. Kablawan ka, my love. Thank you, my love. Sorpresak mat aday jay. Ang basit lang day jay a sorpresak. Ang ti sorpresam kada kami. Grabe. Ay, nakablaawan ka anak ko. Kung naknugagangay ka lang agturpos, di mo imbagbaga amag na kumlaw di kagayam. Agyaman ak nanang. Isagot ko day tapang madayaw kada kayo. Ay na, sorpresa timpayo adwa. Kablawan ka, kapid. Agyaman ak kapid. Agyaman ak unay kada kayo amin. Baligi tayo dagitoy. Ta nagtitinulong tayo amin. Agyaman ak unay ken ka. My good impostor lover. Imbag ta good impostor, sana bad impostor. Apay anag pamarang ka. Kasasayaatan nga impostor. Simbang petmet dalusya. Nakakutsida ay.
Tiyemot agnagan iti Edward at trabahador tinag-drive. Kotse siguro ni engineer. Kat iso tinagmaneho. Ammo gayam ti loko ti agmaneho. Win nga rod. Ay, ang apay anadagsan ti darak iti day dyan loko. Uray siyak nga rod, nanang. Nadagsan mat ti darak kan kuana. Kuna ni James, adakal ka no mo tinaitultulong na ka ni Cherry. Nasingpat ka no mo. Nasingpat la siguro, tada kayat na. Ang mga no agrayo ka ni Cherry. Na siyak, Jack man la kayat. Trabahador la, Umay kayon, tasimmang putan in take out ni Edward Amakan. Umay kayo kanu ayaban, kung nadaan ti Lucia kan Cherry. Blowout? Pangalaan ko mamat ngay ni Edward? Milyonaryo mat gayam da jalo ko. Saan nakas kada tayo? Anya! Ay, ulit man timbagam. Ha? Agpaiso ante. Milyonaryo ni Edward. Isugayam tinalimod anang sponsor iti panagadal ni Cherry. Anya ti trabaho na. Taapay ako nam a milyonaryo. Bak nang anegosyante, ante. Ha? Imay kami. Umay kami agkid daw iti dispensar. Gapo iti made nga impakpakita mi ka iti kalabas, Edward. Ay, kunami ngamin no. Linipat kong dagijay, nana. Ti kasayatan ita, kat agkakapyatay amin. Kat maragsakanak, ta sinumbatan ako ni Cherry. Da kami, nana. Kasta ka day. Adda planok amang ibangon iti pwesto dananang iti syudad. Ti ila ko da, kat tiluto da diti probinsya. Ti agduduma, akan ka na? Juan, no kayat yo, umay kayo mat, taswelduan da kayo. Saan kayo mat nga gisorsor? Aglako kayo inyo mismo a pwesto. Umanugot kayo kade iti plano ni Edward. Amang ibangon iti pwesto ti kankanan ijay syudad. Awan matdakas na, auntie. Da kayon to ti kadwa ni nanang, no kayat yo. Tagtrabaho akto iti opisina ni Edward. Mabalin ka day, balasang ko. Wen auntie, kunana ati kano ipanagan na iti pwesto, kat merienda probinsyana. Ado ngamin ti mangayat iti merienda ti probinsya, tanaimas. Ay, awan, naimas ngagpaiso ti luto a merienda iti probinsya. Ay nabalasang ko. Nagasat ka kani Edward. Ditan papagayam tinaggibusan, ti serya tayo ita alawas anapauluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Yan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Imbag kanya, tada ambisyon ko iti biyag. Isong agad-adalak. Unay daytan, insan. Nanggagkuti saritaan nyo. Kat saan samat ama iparbang ti imbagam. Ta isakit mo, dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag? Di ta kayo manlaangan. Pasensya amon ti kasinsin ko. Mailawan na ti agsaw iti makapasakit no daduma. Nasingpot kayo mat ka ni James.
Apay may duma ti ugali na kada kayo adwa. Nailawan nala siguro ti imbaga na. Pasensya amon. Nakulaapan la siguro ti panunot na. Hintayo man ka na James di balay da Cherry. Talukuyan ta nga agadal. Ibagata si katimang sponsor. Talaga ka di anakayawan na ka ni Cherry? Ad-adda pimingat ti gagar ko amang tulong ken ko na. Gapo iti ugali ti kasinsin na ani Imelda. Apay, anya ti ugali ti kasinsin na ako nam. Nadlaw ko. Aga po ta agad adal iti syudad. Kat di naman tan ipirpirit da James kan Cherry. Oo, sige. Gaputa makita ka sa balin ti panakilangan mo kadagiti babae. Saan ka apayan? Padasan ta kasarita no kayat nati singasing mo. Kaduan na ta ni James. Ngam sikat ni makisarita kadakwada nga gina. Nakaumay kami dito balayo. Tadda ko maisingasing mi kada kayo, nana. Anya ka di day jay, engineer. Ibagayo laang no anya tigagarayaw. Adda nga minamamok ama nagtulong kadagiti na saet nga ubing. Diyo ka di kayat apagtuluyan ti anak yo iti koleyo. Ay, kayat mi engineer. Agam, kasanungay ti pagyanan na ijay syudad. Saan ko maawatan? No anya dagiti itulong ti kunayo at tumulong, sir. Adda ti mabalin namang sponsor. Adamat universidad ijay syudad nga si dagiti dormitoryo dagiti babae. Mabalin na tagyan ni Chay. Kat no interesado lakit di nga agadal ti anak yo, maituloy na ti agadal. Ay, hindi charity ka sa uyo, sir. Ngam, awan mo ti mabalin ko no kasapulan na ti kwarta, sir. Awan ti problema anyo iti day tanana. Makaammo kamin iti amin akasapulan na. Pudno ka di dayta, sir. Wen, kitilaan kidawin me. Agadal anaimbag iti kasta kat makaturpos. Liklikan na pa'y ti makiinnaram. Mayat ka kaday iti ising-singasing da. Agpay sungata, nanang. Noing ka aglakaw, padasam adamagan ka ni Engineer Arthur. Agpay sumot siguro ti bagbagana. Sige, padasak man, nanang. Kasla ngamin agdwa-dwaak. Kasla nasingpet met day jay nga inhenyero. Inala na pa'y nga ro, dagiti tattao dito'y nga awan trabaho na, takayat na kano ti makatulong. Sa bagay matkit di, Nasingpet, kunamot ni Kapidwa, James. Anya nga ron ita ti pangedeng mo. Mayat ka kade, iti ising-singasing da. Engineer, naimbag abigat yo. Kaya't kumanti agdamag maipapan iti ibagbagayo ka, no? Amang sponsor iti panagadal ko. Umanugot ka kadi madlaan? Sir, anya ka di dagiti kasapulan? Tinasayaan, kita amiti online dagiti requirements. Dagiti masapol mong i-submit noag-enroll ka. In search ko matkit din, sir. Mabalin ko ti mangala kadagiti requirements iti nagturpo sa kapagadalan. Nasayaat. Dandanin ti pa nag-enroll. Tinasayaat, ibagam ka da James ken Edward, takaduan da ka amapan nag-enroll. Amo ka din ni Edward, sir? Wen, amo na ti araramidan na. Itad ko kini Edward ti pagbayad yo, no ag-enroll ka. Katimbagayo ka no a dormitoryo a pagyanak ngay, sir. Binilin ko ni Edward, isunti makaammo kada kayo, numapan kayo ijay syudad. Hello. Oh, umay kami dita. Anda kadwa ka babae ka lalaki. Di dak awagan iti sir, no boss, ha? Awagan daklatan itinagan ko. Mawatan nyo? Saan nyo nga ipadlaw as saktibosyo?
nawatan niyo. Sige nga, Rod. Laglagi pa niyo tibilin ko. Bye. Agdiritso tayo ti palay ti sigod nga among ko. Ijay tayo pa amapan, sakbay amapan tayo ijay universidad. Nagigyan ka dito syudad, Edward? Nabayag anak janitora kiti dakkel balay. Pimanaw lang amin ti among ko, tanapan ijay abroad. Sino nga ti adda iti dakkel abalay ako nam? Ti katulong akabagyak. Iso ti adda iti dakkel balay. Imbagak pa'y kindi nga ilakam na tayo. Ta ijay tayo amangan. Saan nga taan nakababain? Saan? Takabagyak nga ron. Makidagos tayo laang met. Ayan mat ngay ni engineer. Ado ti pakakumikuman na ijay no adda dito syudad. Umunapay nga umiliw iti pamilya na. Dito iti kun nakapakidagusan tayo. Wow! Nagdakkelan abalay? Bak nang talaga ti amom, Edward. Adda anak na amay sa abaro. Nungay arman na ka, di swerten. Saan na ka maikari iti kasta a tao? Ti kayat ko, padak amarigrigat. Tamasiguradok adinak isukat. Adda ka din marigrigat nga agar-aram ken ka. Adda, ngam awan pa iti panunot ko ti makirelasyon. Agadalak pa'y nga umuna. Sa anak mat ama ibusan iti lalaki, taado dita a lalaki. Ikagumaam nga ron ti makaturpos. Madamdama, mapantayo ti universidad, tag-enroll kan. Sapay la kuma, tayo ti masakbayan, kat may kariak tumot amang yun no iti ayat ko ken ka. Da kayo man di masabat ko, auntie. Napan ka di man naglako ni Cherry, Jamar Aramid a pasdek? Saan balasang ko? Kinadwaan ni James kanti inhinyero. Tamapan ka no aginroll. Aginroll, auntie? Sa dino a vocational school? Ay, saan a vocational school, balasang ko? Ijay ka no ayan ti Trisim nga universidad. Anya? Kat no nangina ijay a pagadalan? Pangalaan nyo nga iti pagbayad yo. Ay, di ka no engineer ti mag-sponsor. Iso ka no ti makaamaw. Anya? Agbalin ka di itan akabit ti anak mo? Ay, saan adakas ti anak ko? Kanasing patmat ni engineer. Day, payakas ta tilangam asimang poit. Kas kala nakakita iti alalya. Kasladyak mamati, anapan ka no nag-enroll ni Cherry. Ejay pa'y nangina nga universidad. Pagyanan na kumangay iti syudad. Iti ka no dormitoryo, nanang. Pagadalan ka no ti inhinyero. Ay, anya ngay nga tati supapak ti panang paadal da. Adan sakat milagro ama pasamak. Day tamat ti atap ko, nanang. Ay, ada ka din da manang mo, Cherry. Adadan, auntie. Kadwa namat lang da manong James kan manong Edward. Ada pa'y jay ganggan na at trabahador. Apay akadwa da? Iso ka no ti imbaw ni engineer anang kuyog ka da manong James kan manang, auntie. Saan da akadwa jay inhinyero? Saan ka de nga iso ti sponsor ni manang mo? Ado ka no ti pakakumikuman na. Iso nga imbaw na da manong James kan manong Edward, amang kadwa kan ni manang. Imbaon na ida. Kahit naka-enroll ka din ni Cherry. Uwan ka no, auntie. Mapanto ang eskwela, numanglukat ti klase. Pudno ka naun ang naka-enroll ni Cherry.
ko na ni Lilay. Imo na ka nag-eskwela iti makatawan. Iji trisem ti pagadalan na. Agidan kami ton nga agtorpos. Ay, day tangarod ka. Tidakas, naka-enrollan. Idinto tasi ka, kat saan pa eh. Tawan pa na iremedyo kapag enroll mo. Umapalaksa. Agidan kami kit din nga agtorpos. Kasanon, katjak pa'y mat naka-enroll. Ay, urayan tamalakon ni tatang mo manaon ti kalding na. Ti mapaglakwan na. Isaw, ti aramatam. In kayo man kit di ka sa umat ni inhinyero. Ta-sponsoran naman ti panagadal ko, nanang. Imbay kayo mat dito construction site, nana. Anya ka di ti masapol yo? Ti inhinyero, ti masapol ko. Saan nakasken ka, ti kasapulak? Ayan ti inhinyero. Amang ano dapat iji kampo, nana. Mapan kayo lata ijayan. Apay no kaya ban, takasaok. Ay, ayan ni James. Awan pa ni James ta nasapa pa'y, nana. O sige, tenak ayaban ni boss. Kartingam, taad da importante nga ibagakken kwa na. Adamat bakit namang sapsapol kan ka, bro? Ikit samat ni Cherry day jay. Anya ko mati masapol ti ikit ni Cherry kanyak. Day tati saan ko nga mo, bro? Inka jayan na, tapno maamuam. Brokon ko nam, inton mangig na katibakit. Ha? Ay, bun gayam. Nalipatak a boss gayam. Sige man langan. Anya nga taaya ti ibagana. Ay, naimbag abigat yo, engineer. Ay, nadamag ko nga minti inaramid yo iti kaanakak. Da kayo kano tinang sponsor iti panagadal na. Apay nana. Adda ka di parikot? Ay, kwa kuma, engineer. Ay, numabalin ko mamat nga iraman yo at tulungan ti anak ko. Ay, agkurang kami ngamin iti aramatan. Damagak pa iti gayam ko nana, no anya ti makunana. Saan ko madesisyonan ngamin day takit? Ay, kasta ka day, sir. Ay, agpakpakaasiak nga iraman nyo kumati anak ko. Nakasauyo ka din ni boss, nana? Ay, wen, aglisi ka ditadalan ko. Awan ti masapol ko ken ka. Isog kaya makas ti ugali ni Imelda. Taday malaan na. Anya ti itantanamitim mo, sika at trabahador. Ay, awan na. O sige, panawan kayon. Ay, imbagman, tamabalin latamot aman, daran ni Engineer Dayta at trabahador na. Imanugot ka di ti inhinyero, itikid daw mo, nana. Ay, kasauna kanupay matigayam na, numayat. Ay, ang asino nga taday jay agayam na. Nagkasat ni Cherry. Tanakasarak iti mang tulong kan kwa na nga agadal. Ay, numaamukla ko maday jay atao. Ay, ikagumaak agayaman. Oray siyak, nanang. Maamamok tumatlaang no asino day tatao. Ay, inkanto kasarita ti inhinyero. Dabagam no asino day jay atao. Tapno mapanta makisarita kan kuwa na amismo. Anya ka rin imbagat-ibagat kang ka, bro. Ti amuda, kat siyak tinang sponsor iti panagadal ni Cherry. Mayat timbagam ngagpamarangak ana panglaw. Tapno makitak tinasaya at kanya katatao. Adda ka din nakitam anasayaat, kan saan? Nasaya at unay dagiti agina at Cherry kan na Rusya. Kastamat ni James. Nasingpot da kanyak. Kahit tingay bakit nga imayitay? Nababa ti pagkitkitaan da kanyak. Kasano no maamuan da abak ng kagayam? Nabakbak ng kangadayo ng iti siya. Ay, nakarubwat kamot anak ko. Papanam?
Mapanak ijayan ti inhenyero, nanang. Inakdamagan, no asino tibak ng anang sponsor kani Cherry. Ala nga rod, anak ko. Ang ibaga na nga ta, no asino. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Nakarubat ka mo, anak ko. Papanam, Mapanak ijayan tibak ng nga inhenyero, nanang. Inakdamagan, no asino tibak ng anang sponsor kani Cherry. ala nga rod, anak ko. Ang ibaga na nga ta, no asino. Damagag man, no nakasari tayo ti kunan ni nanang amang tultulong kadagiti mayat nga agadal. Daya ka di. Pasensya kan. Awan ka no ti slot para kan ka. Kasta ka di engineer? Di da ka di matulungan? Tapno makasaok jay tao? Kinagpaiso na. Amumot ni Edward tinasawa tao. Anya? Am mo ni Edward? Ada ka di mat-ammo tayo jay at trabahador laang engineer? Uray trabahador lang ako nam. Ado ti amamo na. Anya mat ngay ti ammo day jay? Trabahador laang man? Napapaa talaga ti panagkit-kita kan kadagiti agi na nga email dakan sa lume, bro. Bayam lang ito, bro. Awan na sakit bakrang ko. Ti importante kat matulungak ni Cherry. Iso ti rumba nga tulungan. Tanapakumbaba ka na singpat. Iso ti na magbaliw iti ugalik amang gugura karag iti babae. O anya, mamati ka ni ti imbagakan ka iti? Amakasarak ka dito probinsya ti saan arupat kwarta. Agpaisot ako na, bro. Hindi nagpamarangak ang may salang at trabahador mo. Dakkel tinaitulong na iti kinataok. Kahit, kasano nga rod, bro? Kaanom nga ibaga kini Cherry ti kinapod no? Inton magunod kon ti puso na. Kinapod no na. Imparipirip kon ti ayat ko. Ngam imbagak nga intro. Ad joke lang. Awan mo tanti may aglako iti kankanan dito'y. Sapay mabisina kon. Wan nga rod, bro. Saan lang agila ko na ti kailiw ko? Nang nangro na di aglaklako. Ha? Anya ti kayat mo asawon, bro? Kailiw mo ni Cherry? Naitatipod no. Ang saan mo kumang idandanon, ha? Nagparipiri paklaeng. Awan matdakas na. Tabaro ka. Kan balasang mat ni Cherry. Wan matkat eh. Iparipirip kung tumanan numadanon ti tiyempo. Awan dakas na. Kunakmanen, bro. Ay, anak ko. Kasano da ito yan? Awan mo't ti maila ko ni tatang mo akaldeng. Tanaila ko aminan. Kasano nga roden ngay nanang? Diyak mat kayat ti agsardan. Mabayaganak nga agturpos. Saan ka di ako nada mabalin abas sit ti alaampay ayunits mo? Tapno basbasit mo't ti bayadam. Mabalin ngam sa anak nga agturpos itilasod ti upat atawan. May tantan ti pa nagturpos ko. Ay kat ano sa mun Anya ngay nga road. Pilitem nga road no awan ti mabalain. Ay, naimbag ti kasday. Ngam ti agsardang ka. Lumbaan ako ni Cherry nga agturpos nanang. Unay matan. Ay, anya nga ta ay
ti kasayaatan nga aramidan. Ay, Jack maaklaw nga abakan na ka, jay kasinsin mo. Ay, ad-adda alumastog, jay inana. Isong arod nanang. Inuy-uyaw ta, idiag isursur-sur, idiag kakanat alako na. Ita, sana parikot ti pagadal na, tadan mang tultulong kan kwa na. May kawaak pa yan, iti kaawan ni manang mau. Uray siyak nanang. Awanin ti para lako. Da kayon ti aglako no adda ki ti pagadalan. Ayan niya ngay nga rud anak ko. Anusan ta, bareng makalong aw tayo no makaturpos ti kabsat mo. Wen nanang, inton makaturpos, siyak tumat ti agkolehiyo. Ay bareng ikagumaam tumat ti agadal. Wen nanang, no addan tumat trabaho ni manang. Tulungan nak tumat siguro inton agkolehiyo ak. Ay nalabit anak ko. Saan mo't nga imot ni manang mo? Namnamaag at tulungan na ka. Kaano nga ta nga agawid dito eh? Imbaga na nga men, nga imbis nga agawid iti Domingo, agripaso. Kun aramiden na ti papaaramid na ijay pagadalan. Ni manang Emelda, agawid ka no, tao may mangala iti allowance na. Kasapulan lakit din ni Cherry ti allowance na itaalawas, bro. Asino nga itimang iti allowance na, bro? Kaya't mo ka diti sumurot manan iji syudad? Tayin-tayin ti allowance na? Ha? Kaya't ko ano isurot na, bro? Agpasyarak manan ijay syudad. Total, awan trabaho tayo iti Domingo. Makilugan tamanan ka ni boss iti malam ti Sabado. Tapno maitin ta ti allowance ni Cherry. Nagkasat ni Cherry anak am mo kada kayo. Tapagadalan niyo diya kasinsin ko, bro. Mamati ka kadi ang mapagasatan ti nasingpet ken nadalos ti panagpuspuso na. Edward, maragsakanag. Tayo may dakbinisita dito'y dormitoryo. Kasi iti sigod, inbound na kamang iti allowance mo. At dapay mo't nabati itiintad mo iti napalabas. Imimutam samot ng tibagim. Apay adi mo pala nagasto. Dagiti lang importante mo't tigat-gatangak. Saan mo kung mga imimutam tibagim? Amangan wag sakit ka. Mangan kakit di ka dagiti na sustansya tapno saan ka ngagsakit. Manganak mat. Sa anak ngamin agastador, Edward. Alam na tatuitid ko ken ka. Idulin mo. Tano da pa kasapulam. Alda na kasaganang orsaram. Ay, agyaman hak. Kat, idanon mo tinapalaos a panagyaman ko iti mangbangted ka na kita. Makadanon da ita panagyaman mo, Cherry. Dahil lang ka diti kwarta ka mapanay syudad? Ay, uray kayat ko anayunan. No awan mo't nga rod ti mainayon ko. Uray saan ko nga rod nga i-enroll namin ang subjects ko. Bawasak ti units ko ita. Anya ngay nga rod no di kasta. No day talaang ti remedyaw, tapno di kaagsardang. Ison at aramidam. Nanyamat din. Kano ak nga nagturpos no kastoy? Naimimbagla ang ti kasta, anak ko. Ang agsardang ka. Aganos ka, taawan mo't nga rod mabalin tayo. Makapawan ganas no kastoy. Umuna lakit ding agturpos ni Cherry. Umadanin amalpas ti kontratak dito'y bro. Agtrabaho ka kadipay akas trabahador ko iti sumaruno a kontratak? Well, ngaminton mapasungbat ko ni Cherry. Mapanak to ni ti opisina ti negosyok. Kasano ang mapasungbat mo? Kat di mo pa imot inaram. Imparipirip kumutan. Imbaga kinto nagturpos. Ibaga kung ti panagayat ko kinkwana. Apagiso, malpas tumatan da ito si maruno a proyektok dito eh. Sa dinumanan ti sumaruno a proyekto. Iti kabang-ibang nga ili. Extension ka naman ang ti pagadalan. Umay kami manan aka ni James. Una, alaag ni James akas may sa atrabador ko. Nagagat ngamin kan nasingpan. Hello, nakaawag ka mo't manang.
Imbaglakid din, tadatiin sagot kanyak ni Manong Edward a cellphone. Oray siya karod. Sinagutan nakmat. Nagsingpot at talaga jay gayam ni James at trabahador. Ngamaguray ka man. No sinagutan na ka, kaawatan, nga ado ti kwarta na. Dayta nga rod matisimkan iti panunod ko. Inggatang namutan iti cellphone ti sweldo na. Armon na ka kumatap na agbalin amanong ko. Si Kamat. Angam inton aktor pusak kat arman nak. Awan dakas na. Kaya't kumutay di aparakan ka manang. Uray may salang at trabahador ta na singpet. Pudno dayta ko na ading ko. Talaga singpat ni Edward. Ala? Sapay la kumata armon na kanto, manang. Manupay atawan sa kanto aktor pause. Dua pa'y atawin, nanang. Ita ko maatawan. Ngam nayaron sa. Gaputa saan ko anayenrol ti daduma. Ay, kasta ka de. Ningay nga ta, chere. Kaano nga tamot nga aktor pause? Sigurado nga agturpusan itatawin nang. Ah, kasta? Imo na ka nagadal? Ngam, unaan na ka nga aktor pause? Ay, nagmalasain. No apay mat ngamin. Asaan akayat dya inhinyero ti mang sponsor iti panagadal ko. Ay, dya ko na akon. At dalakit di milagro ang mapaspasamak. Iso apagad adalan na dayjay akasinsin mo. Lakit di, nanang. Tanwag pa iso ama nagtulong da. Apay nga ruad, adidak iraman na pagadalan. Oh, si Kamat ti masabat ko, ha? Papanam, saan mat adito iti ayan ti pagadala na pag-iskwelaan? Si Kamot gayam, insan. Imay mi kinita kadagiti kakadwak ti pag-OJT-an mi apasdag. Ag-OJT kan? When insan? Ag-OJT kakadimat? When no, nalpas kan? Ah, ay, imbagada ka din ti pag-OJT-an nyo? Imbaga ni sir, akumporme kano kadagiti dua apakitulagan na. No asino kadakwada ti pag-OJT-an mi. Kasta ka di? O sige, adapay pa na. Day, apay analiday ka asim magpat. Idi magmagnak iti downtown. Nakitak ni Cherry. Akadwa na dagiti kaadalan na. Napanda ka nung kinita ti pag-OJT-an da. Anya ayaday ta OJT? On-job training, nanang. Agsursuro da nga agtrabaho iti opisina. Naapay, kasapulan ayaday ta. Wen, nanang. Sakbay nga agturpos ti maysa a tao. Masapul nga agdalan pa iti kasta. Ag-OJT, tapno amunan to ti aramidan na no agtrabaho. Ay, kasta ka day. Katsi ka, kaano mo't ngay nga ag-OJT ka? Sakbay nga agturpusak, nanang. Dua pa'y matatawan, sakbay nga agturpusak. Iso asaan pa'y amabalin nga ag-OJT, ah? Asino ka diti kinasarita mo iti cellphone mo? Takas la mariribukan ka, bro. Ha? Ay, kuwalang na dyan. Payabanda ka no, pare ti may sa transaksyon. Transaksyon? Anya day jay, bro? Jay, nagyanak iti abalay. Da pa kasapulan da kanyak. Mapan ka ka di jay, bro. Diyak nga rin mo. Ngam kasapulan da ka noonay. Masapol nga agpakada akpay ka ni boss. Agsubli ka kadipay akas trabahador. Nalapit. Dependento, no niya ti mapagsasaritaan mi iji papanak. Si Kamot ti masabat ko, Manang Emelda. Imbag man ta nakaawit ka. Ni Manang, kat ado ka no ti aramida na jeskulaan da. Iso ang mamaminsan ti panagawid na. Kun na lang, nga ado ti aramidan na. Pambar na lang, tapno saan na makaawid. Saan matakas dyan ni Manang ko Amom aya, kat di mo matbambantayan. Ay, jak mamati nga agpampambarlaang ni Manang ko.
Manang Imelda. Oh, apa yung matartaranta ka, bro? Anda ka di parikot? Inawagan nak ti katalag ko iti opisina ti negosyo. Imawag ka no ti gayem ko a profesor. Kahit, anya ti masapol kan ka ti profesor? Pagsaritaan mi kano ti may papaniti panag-ojay ti dagiti interns ijay pasdag ti negosyo. Jay profesor ti pakadalan da cherry. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seriya tayo itaalawas na pauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Inawagan nak ti katalag ko iti opisina ti negosyo. Imawag ka no ti gayem ko a profesor. Anya ti masapol kan ka ti profesor? Pagsaritaan mi kano ti may papaniti panag-OJT dagiti interns ijay pasdag ti negosyo. Jay profesor iti pagadalan da cherry. Maamuan sakit din ti palimod mo bro. Saan kumapay? Aprobak ti kayo ti profesor ang mapasamak. Ngem sa anak latapay nga agparang akas akin kukwa. Dakkel talaga ti maaramidan ni Ayat. Inanusam din nagbalin at trabahador. Tapno laeng mapanagnakam no saan arupat kwarta ti balasang. Aduda nga binanang loko kanyak. Napanagnakak at sila ang kwartak ti kinayat da kanyak. Boss, apay nga awan ni Edward? Adda ka din ang ibaunan yung kankwana? Adala na pan na inasikaso iya syudad. Inikak iti bakasyon na. Mabait lang matijay. Kasta ka day, boss. Mabalin ka ding agpakada, Ahmad. Tadagagara ki syudad. Itala ang agpakada ka. O sige, palubusan ka. Amangan no anya ti gagara mi di syudad. Babae ka di? Saan mat, boss? Adala kayat ko agatangan. Kahit agbayag ka di ijay? Saan mat siguro, boss? Agsubli akmat laang numalam. Umintra akmat laang intun bigat. Dito iti kalsadang agturong ijay dormitoryo da insan cherry. Mapanak sa ijay Asilig matlaang. Saan ako nga tricycle? Kaslan ni Edward agman maneho iti dayta ako, che. Naka-sunglasses. Nakakurbata man. Imposible an Edward day jay. Kaing-ingas nala siguro. Ay, naawan nala sunglasses na. Kan saan ang nakakurbata. Ibagak an Edward day jay. Agkakaingas da talaga. Dakkel, kan nangisit ti Maris ti sunglasses na. Iswasaan amadlaw. Imposible nga iso day jay. Mapanakit din. Kumusta ka matan, Kapit Cherry? Nasaya ang taklat na. Agmay may sa kakading ay may dito syudad. Imunan ni Edward taimbaon ni boss. Adas ay paramid na. Kasta ka di? Kunak no kaduam. Kailiw mo, saan ka de? Ang itay magmagna akong agturong ditoy. At dalin mabas ako, che. Talagamat nga adu ti aglabas akot che ditoy, ta syudad kat nga rod. Ibagak ko maan ni Edward di agman maneho. Naka-sunglasses ngamin, kan nakakurbata. Disin tilaunay titsura na. Amangan no agparpar mata kalaeng, kapid. Kasano ko mga agmaneho ni Edward? Kan, nakunampay, adisente,
kan nakakurbata? Nilakit ni James niya nakita ka magmag na itigid ti kalsada. Kimita kanyak. Sapay ko matadinak na bigbig. Imbaglakit din ta saan ko nga inikat ti sunglasses ko. Hindi mo nagakit ti kutsek. Maduktalan dakat ko man ti palimot ko. Sana rumbang ang amwanda. Aging gaajak mapasungbat ni Cherry. Kaya't ko apaniknikan. No ayatin naklata kas marigrigat. Saan kat at ikinabaknang ko. Ang lalaki nga agman-maneho iti kotse. Akas lajay trabahador ni Inhenyero Arthur. Imposible. Pangalaan na kumangay iti sunglasses kan korbata na. Ngam, kaing ingas na. Ngam, imposible nga iso. Boss, adaman damagak. Amo ka din Edward ti agmaneho? Ne, apa yan na damag mo dayta? Adda ngamin nakita ka kaing ingas launay na Edward. Hangam naka-sunglasses, kan nakakurbata ngamin. Iswas anak kasigurado. Dayta tisan ko nga mo. Dinamag mo kuma, no ni Edward. Pinataray na ngamin ng tikotse, boss. Talaga kasaritak ko ma, no di na pinataray. Kasta ka di? Ado mati agkakaingas. Saan ka di? Wun matkid di boss. No amo na ti agmaneho, atapak nga iso. Amom ka di nagdamag ni James. No amom ka no ti agmaneho. Nakita na ka. Ngam naka-sunglasses ka no. Kan nakakurbata ka. Isong agdo-ado ha. Kunakon kat na nakita nak. Isa pinataray ko tilugan, idin makita kiti igit ti kalsada. Imbaglakid din atakas ti suot mo. Nabuking ka kuman. Saan pa ya panawan na maamuan dati kinasasinok? Dandanikan bro. Hon gayam. Imanugot ka ka di nga di pasdek mo ti pag-odyetian da Jerry. Kanda kiti kaadalan na. Well, nang tedak iti instruction. Noan na department amaya sign ni Cherry. Tapno makasursuro. Talaga nga da planong para kan ko na bro. Binilin ko ti assistant ko nga obserbaran kan isuro na. Tapno makasuro ka iti trabaho iti opisina. Dandanin malpas ti OJT ni Manang mo. Agturpuston. Adan tumanang ko a profesional. Huwag garod anak ko. Maragsakan ak launay. Masapul a pagyamanan tayo tinang tulong kan kwa na. On nang, di na binaybayan ni Manang anagadal. Intin na amin ang masapon ni Manang. Uray ni Edward. Kanayon nga iso ti ibaunda mapanbangtad iti allowance ni Manang Mao. Iso ti maysa nga imbitaran tayo inton ag-blowout ni Manang. Nanang. Wen anak ko. Nasingpet-met dayjay kabarbaro agayim ni James. Kanayon ka nung insultuan daan ti Salome kan Manang Imelda. No makitak dayjay nga Edward. Idawatak ida iti dispensar takababain. Umadani kaya man nga agturpos ni Cherry. No adala ko mamaramida, tapno saan pa'y ngagturpos. Mabainak ngamin, tay mo na ak anagadal, ngam maudi ak ngagturpos. No apay met anagbiit, tatalula ang atawan kat agturpusan. Diyay ngamin nagadalan na, ket tri-semester, kan ada pinagbayad na. Saan anay tantan ti panagadal na? Sana kas kanyak. Wen anak ko, ininot mo nga men. Tawan kat nga rudbus-busam a kwarta. Iso ang masursurunak? Ay, nakaapal.
Itaman pa nga kita tabalasang kaw. Dandani ka kadimatan agturpaos? Ni, kas kalamang insulto, auntie? Nay, apay ka di balasang kaw. Dakas ka day ti dinamag kaw. Tapay masuron ka. Kunayo tadamang tultulong ka ni Cherry. Iso anabit analpas. Siyak ngay, awan pa'y mayat nga agpautang dita. Ay, kasta ka day balasang kaw. Ay, pasensya ka, antasan ko nga amaw. Kunak nga may no agturpos kamutan. Madan tumat saan kayo nga gapurado? Umuna lang ti anak yun, tadakat garud mang baybayad, iti babayadan na iti pagadalan. Ay, ulit ti dumawat iti dispensar, saan ko nga inggagara? Masurunak ka ni Auntie Lucia? Damdamagan nakit din? No kaano ak nga graduar? Ay agpalastog manen aday ja babae. Gapo ka day, tadandanin agturpos ti anak na. Imbagak nga rod, aga po damang baybayad iti babayadan na. Kan, awan mayat nga agpautang kada tayo. Ay husto ti imbagam. Kahit anya nga iti insongbat na kan ka. Dimawat iti dispensar nang. Rumbeng laeng. No siyak ti kinasauna. Amangan no nakangganyak iti saan amalamlamot ti aso. Ay na, imbagman ta nakaawid ka balasang kao. Nabayag adi ka nagaw-awid dito'y balay. Nalpasan ti OJ Timmy, nanang. Agturpusa kon inton umay alawas. Ay na, agturpos ka matlaangan anak ko. Yaman pa iti apaw ta graduar kan. Wen nanang, damagan tayon to kada James kan Edward ti tao anang sponsor kanyak. Taagyaman tayon to kan kuana. Kunak man no ni engineer. Saan ka numat nanang? Am mo kanulaang ni engineer. Ti amok kat inhenyero? Saan ka numat gayam? Kasta ti imbaga ni engineer. Idinagsabat kami na minsan ija syudad. Nanang, siya kunti mapan mangila ko kadagiti naluto asuman. Saan ka amabaen ama panaglakaw? May sakan to na diadal. Saan mat adakas ti aglako? Tapno ibain ko kuma, nanang. Kunak no kasla ka ken kasinsin mo nga Imelda. Nga ikabain na ti aglakaw. Dilawin na ti panaglaklakom iday. Nababangamin ti panagkit-kita na iti agisor-sorsor nga aglako, nanang. Wen, anak ko. Saan arumbeng nga ibain tinababa at trabaho? Pudno day tananang. Ti agaramid iti dakas, ti rumbeng nga ibain. Pudno day ta, anak ko. Nadalos a pagsapulan ti aglako. Saan mo't ani-anti tinakasusuon iti bigaong agturong ditoy? Pudno ka ni ti makitkitak. Ni Cherry, saan ka di? Wen, bro. Isulakit di dayjay. Addan ditoy ni Cherry? Inaksabtan. Ha? Siyak ti mangawit itilako na. Apay lang asabtem. Makadanon tumot laang ditoy. Amangan no nadagsan tilako na. Saan anadagsen? Orayam kit di ditoy. Sige, tamapan ko sabtan. Tanapanan. Ay, di nan inuray ang makadanon ditoy. Edward, ape asim mabat ka pailaang. Umayak ijayan niyo. Nagawid kamot gaya man. Sinabat ka. Taamangan no nadagsan tilakom. Abitag. Saan anadagsan? Apay, amom ti agsusuon? Tapno sublatam ako nam? Ha? Tapayag ah. Saan mo tamasapol nga isusuon ti bigao? Mabalin la tama tatapayaan? Sige, mapantan iti ayang dagiti kakaduam at trabahador. Tapno gumatang damhat. Kumusta gayam ti OJT? Nalpas ka din? Juan, Edward. Graduation min inton umay alawas. Itapay lang. Kablaawan kan.
Ay na, sikat ti kaunaan anang kablaw kanyak. Idinto ta saan pa'y anadanon ti graduation. Kasta ka ti? Umay kami ka ni James Ijibalayo inton malam. Apaman na malpas ti trabaho mi. Da kayo umait babaraos. Ay, agtugaw kayo tayabak ni Cherry. Ay, Cherry! Adda James kan Edward. Umay ka ditoy. Umayan, nanang. Idalimanag ko lang dagiti usarenta nga agluto manan inton bigat. Ay, urayan nyo basit, babaraos. Umayan ni Cherry. Nangalaki ti pagpalamiis tayo. Buko juice, ken adamot ten suman. Nagimasan kapid. Ay na, kanayon kumakastoy. Saan ka kuman nagtaktak pa, Cherry? Day talang mati maipay ko kada kayo. Basit lang nga ba nagdayta? Saan na ba si tabanag na ita? Kwa? Ada kumakayat ko ngayon. Baga kada kayo, Nana, Cherry. Ay, anya ka di day tabarok. Ibagamlaan. Tangay dandanin agturpos ni Cherry. Kidawak ko ma. Naituloy ko ti formal pa ng kidaw iti ima ni Cherry, Nana. Aha. Ay, daamin kan kaakarbangan, barok. Ni Cherry ti kasarita may papaniti dayta. Sige, panawan kayo pa'y. Anda ka dimat lang namnamak. Iti naibagakin kay di, Cherry. Edward, nasingpat kan nagagat ka. Saan ka narigat nga ayatan? Ikanak lang iti sumagmamanupay agundaway nga agpanunot. Ken amumat, jak pa'y naggraduar. Sapay ko ma. Tayo ti kabita na panawan. It nagmunti pangadeng mo, Cherry. Inton graduation ko, amang dangag, Edward. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti sariyatay wita alawas na paulwanon. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Saan lang mo't nga agpala ti aramidon ti trabahador, Yebro? Adda nalaglagan nga ipaaramid ko kan ka. Kas kumay, ti para iyawat iti hollow blocks kanag iti agas asintada, kasta ka day. Amumot kayam. O anya, umanugot ka kading agbalin at trabahador ko? Tapno di mo ko naakabutan ko at trabahuan ti trabaho na iti marigrigan. Awatag ti karit mo. Ngam na awan makitak amay karikan na pudno a babae. Panawan ka. Ay sos, nula ko mamakitam ti kursonadak a babae a paraken ka, ay na, jakla mo asawan. Anyaya ti galad day ta a babae. Masiguradom ka de, akayat ko no kas pangarigan? Narigat latag sa obro. Ngam na saysaya at no si ka mismo ti makakita. Anya day tayo susuon mo anak kalaba, manang. Adda nakita ka nagpuros iti mais di tadaya. Ginatang ko, taiso ti inlingtak nga ilako. Ay naimas day ta. Nalaglagan pa ti trabaho na, tailing tamlaang. Ti suman kat mabaybayag, tagbalkot ka pay. Wen nga rod, iso nga imbes adikat ko matigatangak. Idi nakitak day ti amais, ison ati ginatang ko. Imbag ata naranaam day ta amais, manang. Nagurdarak pa'y nga ikandak tumanen inton bigat. May mayat, takapuros, nasamit pa'y. Ginabayagan na puros, kat natamna yun. Nalipatak gayam nga imbagakan ka. Adagiti daan ti aramatem, wano alaem akawas mo iya probinsya apapananta. Anya?
Pati kotsem, saan mo nga itugot? Ti kotsek ti pagluganan ta. At daayamat laborer a di kotse. Wanan, boss. Tungpalag ti magam. Kasta, agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tapno saan ka amabuking. Nagregat lakit din ti agbiro kiti napudno a babae. Manjaksan. Tapno itod mo laangan karagiti saan mo akab kabagyan ti kinabaknang mo? Kas nang agpaiso no lakayak ton. Oh, apa yan napaulimak ka? Mayat ka kadimat lang iti ibagbagak. Wenlatan, boss. Oh, adda ka barbaro akadwa tayo dito eh. Inalaklatan, takaasimat. Awan trabaho na. Unlatan sir. Narigat ti awan trabaho na. Iso akin na siya kat inalakon dito eh. Awan gayam, Edward tinaga na. Siyakmat ni James, kabsat. Inala na kami mat ni boss. Kaputa, awan pagtrabahuan may. Narigat sa dati a trabaho. Ang anusan latan tapno adama ko na a trabaho, kabsat. Amang anusan ka lang anarwam. Kabayatan agbayag ka. Saan ton anarigat? Gumatang kayo ni ti suman. Naimas ti timpla na daytoy asuman. Da kami amis mo tinang luto. Kapid, yun mo ditoy. Gumatang kami kan Edward. Kabarbaro akadwami at trabador. Ay, mabit lang kapid. Ado pa'y mat. Lakwak pa'y dagito'y adda dito'y. Kita ang mga numaybusan kami kan Edward. Di ka madanagan, kapid. Ado pa'y tilakok. Dito'y tiim mo na ngay mayak. Diyay to mabati, tiinak isursor. Kasta ka day. Amangan kunak maibusan kami. Sapay na imas day tasuman. Addaytan, kapid. O sige, mangalakan iti kukwayo iti kadwam ako nam. Siyak pay lang timang bayad. Takas-kastrak day to kadwami. Kasta ka di? Ay, kaasimot nga rod no saan pa'y nagsweldo. Ilibrem nga rod, ta kaasimot. Mangantan, Edward. Naimas ti suman aluto ti kapidwak. Inlibre nak mo tan iti soman, bro. Kasusweldo mi ngamin idi kalman. Linawas nga itad ni boss ti sweldo tayo ditoy. Naimas ti soman ala ko na. Kapidwam kanina niya nagpinta sa balasang. Kapidmot ngamin ti awag yo. Wan, bro. Nasingpat day di kapidwak. Imbag ta kayat na ti aglako kat balasang. Idi nagturpos iti senior high. Saan na nakapagkolehiyo. Naglakon iti kankanan. Nga ilutluto da iti inana. Oh, anya ngay bro. Kaba alam ka di pa iti agtrabaho akas construction worker? Wala di mo mapampanunot. Kanayon ka di nga umay aglako iti kankanan diyan naglako itay. Naimbag man ta di mo kagura da di abalasang. Ay sos, no awan ko maasawak ay kit armbak da di. Manmano ti balasang ama kaiturid nga agisursur iti lako akan kanan. Itaman pa nga dari na mo a babae bro. Simple a babae. Sayang, tasaan na nagtuloy ti kolehiyo. Mabalin na nga ituloy no kayat na. Tanakaturpos mo't iti senior high. Mabit lang mo't yung pat-atawan na panagadal na no kayat na. At dapay universidad ang mga offer iti trisem. Talulaang atawin ket malpasen. Umay ka di manan aglako ita, jay kapidwam iti kankanan. Nalabit. Nulakat nagluto da iti inana. Umay lakid di aglako manan. Naimas di suman ngayon lako na di kalman. Pasaray sa bali ti ilako na nunaduma. Nusan na puto. Bananak yo. Kanda duma pa apang merienda. Nasaririt ka di, idi iso ti agad-adal. Ay, una. At dapay award na idi nagturpos iti senior high. Sayang lang, tawan kwarta busbusen na nga agkolehiyo. No adda mga sponsor iti panagadal na. Kaya't na nga tanga ituloy iti panagadal na. Ay, lakit di
Angam, Asino pa'y ita, ti adda na saya at ti panagpampanunot na, amang sponsor iti panagadal na. Ay, panagbabayad man nga tan. Iso anak aawid ka, anak ko. Ada ka di pagbayad ko, nanang? Amangan no awan manan. Inla ko ni tatang mo, jay dua akalding na. Iso na ti pagbayad mo. Ay, nagsaya atin, nanang. Kunak noing kayo pa'y agrimedyo. Napaninla ko ni tatang mo ti dua nga anak ti kalding na. Ay baglakit din tadadakkel ti anak dagiti kalding. Ni Insan Cherry, aglaklako ka di pa'y laang iti agduduma apang merienda, nanang? Muwan ti samot kaadwan agumatang kenkwana. Kat dagiti trabahador iti maararamid anak kalapas dag. Amang ano Armanda, kat makiasawa di na oras. Ay, no trabahador matlang iti construction. Ay, anyan to nga iti klasit panagbiag na. Ay, agregregat tulatan na. No siya, jak kayo ti agpalpalalaan nga agaram kanyak. Day tati unay ko kan ka anak ko. Kita amat ti pangisagsag makam iti bagay. Ne, si kamot insan. Nagawid ka man gaya man. Anya ngay manan day tayong susun mo? Kas kalabak-bakatan akanayon anak kay susun iti bigao. Insan, awan matdakas na ti trabaho. Amang ano adagaram kan ka, construction worker. Makiasawa ka din? Awan pa'y planok ang makiasawa, insan. Nga ta? Amang ano ada construction worker, anapingat nga agararam kan ka? Awan mat Innakla-aglakla ko ijay. Adamat kitikan ka day ta? Ngam no siyak. Jak tutupan, tikas kadakwada. Insan, saan mo kumaatagibas si tantipada a tao? Gapulang iti makitkitam akasasaad, wano trabaho na. Tinapatag, awan dakas ngar aramidan na. Naisakit mo pa'y dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag? Seryoso kamot, bro. Mabalin ka di amaamuan no niya tagtartaray di taotek mo? Bro, ada planok amang tulong ka ni Cherry. Ngam kasano? Anya klase ti tulong? Di mo ko naatulungam amapan aglako iti kanan. Sikawat. Alangan ngayon nak mo taglako. Anya nga rod ngay, kung na matulungam, Kaya't ko tagi-sponsor para iti panagadal na. Ngam, sikat ti agpamarang amang paadal ken kuana. anya, kayat mo apagadalan? Kat, anyan tumat ti supapak na. Adda amok amayat namang tulong iti kapidwam nga agadal. Ngam, iti may sa kondisyon pare. Mang tulong. Anya ko madayda kondisyon. Kabayatan ti panagadal na. Saan ama ki boyfriend? Ha? Sino ko madayta amang tulong? Tadapay kondisyon na. Tapno sigurado ang makaadal. Amang ano inton madamang agad-adal kat maki-boyfriend. Di sayang. Saan ko amas umbatan dayta, bro? Padasak nga ibaga dayta kan kuana. Sige. Mapan kanto iti balayda. Kat ibagam ti imbagakin ka. At nangamin amok at umultulong ka dagiti awan pagadal na. Akayat dati makaadal. Nay, itabad pa'y anak kaumay ka dito'y balay, James. At nangamin imbaga ti katrabahwak, ante. Anya ti imbaga na, taumay mo pa'y ibaga dito'y balay. At da kanumayat amang sponsor iti panagadal ni Cherry. Iti may sa kondisyon, ante. Asinaw, kan anya day ta kondisyon. Kabayatan kanong agad-adal, saan kanu ang makirelasyon iti asino man. Amo pa'y ngay day ta. Amangan no adan to supapak na day ta. Dayta ti saan kong amo, ante.
Imbaga dalaan ngamin kanyak. Mas daawak man iti imbaga ti kapidwam ani James. Apay ka dinanang. Anya ti imbaga na kada kayo. Kan, nagkitaan nyo ka ni James? Imay dito'y balay, idiawan ka. Imbaga na, nga adda ka numayat amang sponsor iti panagadal mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Ne, asino nga'y dayta, nanang? Katrabahuan ka nun ni James. Dayta mati ko na itay. No katrabahuan na? Kasano ko maamatulungan na? Katrabahador matlaang. Kaya't asawan dayta. Pada tayo matlaang amarikrigat. Saan ajay trabahador a mismo? Am muna ka no. Anyat ko na ni Cherry, bro. Umanugot ka di. Awan ni Cherry, di napanak di balayda, bro. Ti inana tinakasaok. Kat, imbagam iti inana ti imbagak. Un bro, hangam. Agdwa-dwada. Amang anuan niya kano ti supapak ti amin. Di na ka di kaya ta makaadal ti anak na. Kayat damat. Hangam, di da kayat ti mga ramat iti sabali a tao. Kasta ka di. Sayang nga rod no kasta. Makaadal ko ma. Tapno saan nga aglaklako iti kankanan nga agnanayon. Apay adi ka nagpatulong iti ibagbagam a tao. Tapno nakaadal ka. Kahit saan ka kumaakas kanyak a construction worker laeng. Nabiit pa'y anam-amok niya itawa ama nagtulong. Sa may sa nataengan akon. Mabain akon nga agadal pa. Seryoso ka kadi iti ibagbagam apa ng tulong mo kini Cherry? Well bro, adasim kan nga asik kan ko na. Ta may sa abalasang ket kayat na tikas di klase ti pagsapulan. Bro, di mo kadiam mo at ayat ket mangrugi iti asi. Adan samot na magbaliw di tatimang ka na pusom. Andayamat natang ka na puso. Iti ngamin kalabas, kaguram dagiti babae. Gaput ako nam nga agpapadadaan ang loko kan ka. No addaw masidagkan ka. Daras mo ti pumanaw. Nagiti empleyadok dagijay. Darasen dati umasidag kanyak no dandanin panangan wenno panagmimerienda. Dahil jay lang tinapatag kadakwada. Jay mailibrik kadakwada. Intun kuan. Madamag ko nga dagayam sa bali akadaikdan. Sikamot gayam, kasinsin Imelda. Yam amukan katika trabahwa kije construction site. Isun Edward. May samat at trabahador ay pagtrab-trabahuan? Madlaw unay ama inaran kayo akanayon. Takas lanaksat ti kudilyo. Ha? Sikamot. Agpapada tayo laeng. Uray sikamot. Saan kamot anapu daw? Idinto tagigyan kay jay syudad. Imbagla kanyak. Taada ambisyon ko iti biyag. Iso nga agad adalak. Ngamda kayo ngay. Kas tayo latan iti agnanayon. Unay daytan, insan. Nangag ko ti saritaan nyo. Kat saan samat ama iparbang ti imbagam. Ta isakit mo dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag. Dita kayo manlangan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.